Sus un banc, Charlot se virava e se tornava a virar sen poder trobar lo son. Putos de banc. Lo mobilier urbà, come disen ei. Los banc aurà, en plaça de lo fa un ventre, come un gente nu un te carà e te carà, lo fan un eschino. Diràs pas que co es pas per investir lo paure munde. Taleu que has trobat lo son, ruideros per terra. E los mai modernes, los mai design, come disen, los han come compartimentats, han marcat lai plaços, las han separados. Ne vas pas dire que has besoin d'un cuidador quand vas posat un cul sus un banc public. Come podio pas dormir, Charlot se butet d'assietat. E come dins queu berger barat e desert, i ha pas gran causa per passar lo temps, se trapet d'espiar la luna e mai sus l'unus. Aquel home és un SDF que passa la nit de fora e va reencontrar una dona che és una fada e che s'appelle la fada multicarta e li va ballar de causes per beure, per menjar, per dormir, perché un cot a terreny, un cot a set, un cot a fred. E apoi, in faccia, a cada cot che la fada va con a Charlot, e hi ha un amic, un altre SDF, che ven e che li rauba los presents de la fada. L'hai crumpat per passar lo temps din lo metro e l'hai llegit al cap d'una setmana ero acabat. És un llibre, és un recueil de contes e donc és aisit de lo prene din lo bus, lo metro, tot açò. Hi ha una trama que és tradicional, que és la dels contes tradicionals. Mas apoi hi ha també tot un costat amb històries d'ell, com amb SDF o de tipus que van fer de jogging i tot això. Aquest llibre és un llibre editat per Lettres Doc. És el primer cop que legissi un llibre de Chadeuil, donc és una polida descoberta. E penso que vau comprar d'autres llibres de Chadeuil.